Таврилі та Расині та Депечі холозині хатлых кардістелеві раші й рішу зеніннях конкурс іртіреші. Хачал гішін дірюсь зені жінжі, чаваш єнтєбур. Россия президент Бужарны Беона пошла за Игибинде вон закрмы шулда Ергелине. Пальтерхи педемле Дюзембеке лежулень, Чаваши республики вон пинчин таран порнаган, пэчу холазин ежинже баларда. Кунда ядерне хулышин дерне. А валлага образа шурцени, урам зене чунетне Россия хыснычень хэрэх миллион деньга уерзабана. Ща кукша деньги бе холаритеп урама Ергене гертмеле. Истории ли варензене илим летмеле. Урам хринжи утма шулда ваще, конца лармалы саксем булеч. Лардаган евиштем холазин не оштармала. Кафе, ресторан, Кану журже, азын малых ябала сутмалы выран, темінде полмала гонда. Палыртны мінбір ішсіне Игибинде шырым шылчен вешлемелі. Юлашки егі жылда конкурс рабуре шыр утмал проекцию илаза еліне. Візем халі Рашейін утмал вижі регионенде порнажа гарейші. Шидес шулвара порынмалы кельшур тада холатавражы наци браечі бекеле жүрлен. Шыр пинрен сағалдарақ порнаган зенгежінде ердеген конкурс жүндері жүзем 1 миллиард тенге байлеш.